BELLO A TUTTI RAGACI Non lo so raga, ora faccio l'entro Faccio più veloci di un porco Comunque, oggi sono stato battuto a Dragon Ball Xero Con un tanto di un pisellino di Cell Junior Stiamo con Vitafra e Preus che non sentirete perché tengo le cuffie per la fottesega Quindi guardiamola bellissima Partita contro Breus e Vitafra Che Braus e Vitafra che hanno i DLC Ma state calmi che un sottoscritto li avrà Come sorpresa Intanto vediamo loro due che fanno la patata con cipolli Raga Raga ha detto Breus Goku contro Goku Ma finalmente Sto cazzo Ah ovviamente Iscrivetevi al canale Anche il canale di Antonio Vitafra Ah eppure quello di Matte Preus Che saremo io e il mio amico Che facciamo Il cazzo Che me ne frega Ha detto Vita Io e il mio figlio Siamo io E il mio Bel pisellone Oh cazzo Che ho detto lei Allora E niente ragazzi Volevo dire che Peppa Pig Alla fine La cagna E la guardate Vitafra Fa un calcio Nella madonna A Beusino Poi dopo I lancio La salsiccia Nel culo Poi Beus Fa un cazzo Alla fa Fufu Poi a Dione Beus Fa la salsiccia Che è morta Poi Vita Dal quarto Caccio Nella salsiccia Che è morta A ridire E tirare fuori Che una terra Varte Che ha fatto Un'ambulanza Vitafra Sì Mi torna Come un porco Però però sta facendo qua A Vita Attenzione Attenzione Tutto può succedere Tutto può Ma non lo sto Sporando come un porco Tutto può Succedere Tutto può Attenzione Vitafra Viene colpito Nella bella sconiccia Attenzione La mia voce sta perdendo Però Noi vediamo ancora Che Vitafra Un cedile Vuole camminare ancora Vuole Vuole credere In un bel salsiccio Con i cedili Aiuto il tempo Se c'è Tutto lì ancora Ma Vitafra Di te che è ancora Come un porco Braus Tutto muto Marun Non parla È molto concentrato Però Vole ha detto Oh oh Vole ha detto Oh oh Però Questa è una dettaglia Trascurale Come mi ha insegnato Braus Di sempre Dettaglia trascurale Nessuno Per cazzo Attenzione Una voce Ma Silva Attenzione Vitafra Di te che è ancora Come un porco Però Fa per un sifo C'è culo È meglio Non avere più la voce Però Attenzione Braus Gli fa Doppio calcio in culo Però pure Attenzione Braus Gli fa la salsiccia Che non è morto Che fei il Attenzione Braus Gli fa un calcio in culo La vita Però vita Però vita Però vita Gli orari Da un altro calcio in culo Un altro calcio in culo Puro E poi c'è Preus Che fa Preus Che fa Ancora Molta Danna Vita Vita Prove Ma non fa Un cazzo E' di rapente Per dire E' di rapente Per dire E' di rapente E oggi Siamo in questo E raga Se voi non pagate Se voi non mi scrivete Braus Lo vedete morto